yourselves. For I say unto you, I will not drink of the fruit of the vine till the kingdom of God shall come. Which is given for you. This do in remembrance of me.
Adorak sotapukka parminggota jumolo mahita martangyang nahohom di rohat tabe martangyang nahohom mahita. Amen. Tapuji ma debatata marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di purbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ale Jehovah huhalongi do hajongjongan ni bagasmu, dohot hasonggopan ni hamuliaunmu. Haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, di papatar hodo dirim marhite hatami, nang dohot hami di haholomon roham marhite sian panesami, di dosa nami, atong papatar madirim turohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutangi ho kami suarani anakmu, jala asa hujalo hami to di perbadia marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Amen.
patit ni debata di minggu tesadarion ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon. Dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tonga on rodi na di bagasan ai na di toro ni tano yanggo tunggabe si sombaon manak siuluan dia do lapatan ni odo ikut dihabiari rohatta debata jalaikon holong rohatta di ibana asadang jadi ibana marsoba tu sobaon manak tu gana-ganaan mangido hangaluan siani jaladang jadi oluan begu manak ulpuhan ni hadatuon jaladang jadi pos rohani guasan hamiton ido sahakna atong rak mangido gogo mahita tutuhatta ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naumbar tepat ini amin. Poti madusata tuadopan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata na di banua jalana bonar. Parasi roha jala pertaluk ni roha jalana basar doho. Semar pangulahi marohami dahami. Dibaheni sese sama sude dosa nami. Dangadong nahupangasahok kami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anakmu, do nahupangasahok kami tujulum. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegema hata baga-baga ni debata taringot tu hasesahan di dosata. Satoki dohu tadi koko alai papugu-pungoku mahomuse marhite-hite aka asini roha godam. Tagadi papiar-piar muruku hutabuni hobohiku satokin maradupoko. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-lelengna asiaku doho ninna Jehovah si paluaho. Hasangapun madi debatana di gijang. Amin. Tu
hatani debata epistel minggu sadarion imana di Indonesia pesalmen 130 ayat 112 tajahama margati sori. Ale Jehovah disulukit jala ditada hodo au manang merdalad-dalan manang modo mahu disegi hodo au jala takas di boto ho akka dalaku sudena tole sia pudi tole sia jolo dihaliangi hodo au jala dilinggom tangamu diau tuk tu dia ma tarbahen ahu lau maradopon todim jala tuk tu dia ma tarbahen ahu ma porus maradopo bohim tuk sura mangi jamahu diaka habong ni buhasian ari laho songgop nia tubariba di laut jalatuk surah hudok haholomon sabing ma makukupiau jadi hati urodo borngini humalia ngau ima sahakna martua do akan atu mangihon hatani debata jala no peopsa. Amin. Tidakon maha porsiaw tay songon nahina tidakon idong atas saha porsiaw di sadok portibion rak mahita madok ahu porsia di debata jahuba ido ama pergugona suatu dosan natu mapalangi dohotano ahu porsia di Yesus Kristus anani debata jahuba nasasadai imana tinubuhon si Maria nagabe-gabean si Antoni Porbadia andorang suabu ido tuhata natumaon na bernit di panghuman silatus namate terpajal do iwana di hau pinarsila natua tu banua torudung di tano namula mangulo di ari patuluhon namanaik tu surgo lahundul tu siamun debata jahuba amanai pargogo na suatu dosani disima ibana paimon sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohon namate au porsea di tondi porbadia jalarong sada huria nabadia huria hatopan di halak Kristen tenabadia doho dia sesan di dosa doho di hatai namando mula mangulur sogut daging halak nang mate doho dia ngaluan nasora suda amin.
Tapi gema tikting nama sa di huriatta di bagasa saminggun. Titing di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Minggu Paduahon Dung Epipanias 17 Januari 2020 sada. Topik minggu ditanda Tuhanidoho Parjolo Titing Parbagason Titing Paduahon Naing Majalo Pasu-Pasu Pardongan Saripeon Ma Pangoli John Sukses Roma Rade Pakpahan Anak Niamata Weiler Pakpahan Nahinan Tubuh ni Inata Mariati Boru Panggabean Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Alamat Jalan Perindustrian RT Walu RW Walu Sektor Warung Gudeg Dohot Oroana Naomi Nasriah Maria Magdalena Boru ni Amata Tukijo Tubuh ni Inata Ngatipah Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Alamat Jalan Condek Batu Ampar 2 nomor 17D RT Walu RW Tolu Sektor Condet. Pamasu-masuon hari Kamis tanggal 21 Januari 2021 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo masuk pukul 10.05 WIB. Paduahon Hendra Mulyadi Sinaga anak ni Amata Mula Sinaga Tubuh ni Inata Delpi Boru Marbun Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Alamat Jalan Pancawarga 5 RT 2 RW Sada nomor 10 Sia Sektor Penas Dohot Oroana Apriani Boru Nadeak Boru ni Amata Pardomuan Nadeak Tubuh ni Inata Rosliana Boru Manik Ruas ni HKBP Resort Bogor Alamat Jalan Pangkalan Batu H Yoyo RT Tolu RW 2 Bogor. Pamasu-masuon hari Sabtu 27 Januari 2021 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo masuk pukul sia 30 WIB. Di pasu-pasu tuhata ma Pardongan Saripeon Nai Barui. Paduahon Dakdanak Nasorang. Di basa-basao tuhata dosa dadak danak bawa di keluarga Maruli tua Aritonang Inatai Elteria Borusiaturi Nah di hari Senin 10 Januari 2021 alamat Jalan Pegadegan Raya Sektor Kalibata Hipasdo dakdanaki suang songoni nang natorasna Patuluhon pelajar sidi reguler mulai sadarion Minggu 17 Januari 2021 buka utama pendaftaran belajar sidi reguler tahun ajaran 2020 sada. Batas waktu pendaftaran sahatu tanggal 14 Februari 2020 sada. Syarat pendaftaran manboan buku ruas dohot surat pengantar sian situa sektor. Paupaton jemaat baru di Jalodo gabe ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Keluarga A. Stanley Sijabat Inatai Dewi Masria Boru Pasaribu daftar ulang alamat Jalan Kaca Jendela nomor 4 Rawajati Sektor Kalibata Jakarta Selatan. B. Silwanus Titus Takin Inatai Desi Mulasari Boru Tambunan daftar ulang alamat Jalan Gria Tonjong Asri Blok A5 nomor 4 Jalan Bersama Raya Kecamatan Bojonggede Sektor Parserahan. Palimahon Ruas Napida mulai sadarion Minggu 17 Januari 2020 sada nunga pidah huria keluarga Beni Hasiholang Siagian Inatai Elpri Marisi Boru Napitupulu dohot 2 dakdanak pidah huria tu HKBP Resort Kerawang Jawa Barat. Paunopon keputusan Sermon Parhalado sesuai keputusan Sermon Parhalado HKBP Sutoyo hari Selasa 12 Januari 2021 laho menguduti pakobasion di sektor Pondok Gede. Sermon Parhalado memutuskan situa Dr. E Galingging dohot calon situa
Luther P. Munte, gabe mangurupi di sektor Pondok Gede. Papituhon, hona uhum huria manang RPP. Mulai sadarion 17 Januari 2020 sada, hona ruhut parmahanion dohot pamisangon manang RPP do Rona Boru Sihombing. Sektor Gang Apa 5, siala mengalaosi uhum siasat gereja HKBP manang marlaka pilit. Pawaluhon permingguan di HKBP Sutoyo. Permingguan di HKBP Resort Sutoyo masuk parjolo pukul onong wib berbahasa Batak khusus untuk lansia. Paduahon pukul 8:30 wib bahasa Batak. Patuluhon pukul 10 sada wib bahasa Batak. Paopaton pukul 10:05 wib bahasa Indonesia. Palimahon pukul 10:07 wib bahasa Indonesia. Hobartu protokol kesehatan di huriata songon naung dianjurkan di pamareta. Di sude permingguan siganuk minggu. Papungu pilihan tujolo nilanggata dohita. Sada A dohot sada B tuhuria adorang sojamita. Pilihan paduahon tu pusat do pembangunan dung sipul jamita. Lasma rohata pasahaton piliani. Pasiahon bingkisan Natal. Bingkisan Natal tu nababalu dohot yatim piatu. Boima dibuat di tiki ibadah minggu pukul 8:30 manang pukul 11. Setiap hari minggu jala batas waktu pembuatan di bingkisan Natali sahatu minggu 31 Januari 2021. Pasapuluhon kebaktian online. Pinangido tuak karuas di bagasan proses rapid test manang swab. Asa madohoti kebaktian minggu melalui online manang channel YouTube HKBP Sutoyo. Pasapuluh sadahon. Barita habot niroha. Nunga jumolo marujungolu. Situa Doktorandus Dulles Sihombing. MSI Nadiari Rabu 10 Januari 2021 tutup umur 64 tahun. Hinabaluhon ni inata. Roida Borupurba. Alamat Jalan Bayu Ujung. Sektor Cipinang Asem Jakarta Timur. Tuhatama na mga puli keluarga na ditinggalhon. Pasapuluduahon. Di Jalodo Subangan. Parjolo bunga altar sian keluarga Nyonya RMC Matupang Boru Sinaga. Sektor SMA SMA. Hamalation di keluarga di pasu-pasu do padonganion di Tuhani. Paduahon hand sanitizer 20 liter manang 5 galon. Sian keluarga es butar-butar Boru Pardede. Sektor Kapung Makassar. Di pasu-pasu tuhatama napasahaton Subangani. Lau pasikopo titingon boy mata jaha di acara cetak songonima saat nititing di mingguta sadarion. Moliate. Marende mahita sa bukede nomor 112 ayat sadado nama ngiut laos papungu pilihan 1A dot 1B. Sudah
Iban holong sude Rohana ini baik Nabi Yohanabe Aid dona mandas Das nasi dasai toto Asa tungi moto Dameni debatana sumurung sian saluhut roha imana mangaramuti aka ate-ate doho pikiram munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amo kamanami doho inanami ruasni Tuhata namar minggu di bagas joro ni Tuhata suang songoni aka ruasni huria namar minggu di tonga-tonga ni bagas marhite live streaming manang di dia pe boido madohoti ibadah minggu di pukul 11 marhite channel YouTube HKBP Sutoyo. Hatani Tuhata di minggu napaduahon dung Epifania minggu hapapatar ni debata di bagasan Kristus Yesus imana tersurat di Evangelium Yohanes bidusada mamukama ayat 40 sahatu ayat 50 sada tapayutihut ma kamang do taminang ayat per ayat sian turpukta di bagasa tikion hujahama dihita didok mahatana songonon torang ni arinai dinanaing laho ibana tu Galilea Jupang sama si Filipus dungi di dok Yesus mamadok ibana ihutum maau alai sian Betsaida do si Filipus imahutani si Andreas dohot si Petrus dapot si Filipus masih Nathanael jadi di dok mamadok ibana nunga jupak kami ibana nani dok ni si Musa di surat patiki jalan na pinabuan ni akapanurirangi ima Yesus anak ni si Joseph nasian huta Nazaret dungi didok si Nathanael mamadok ibana tung tarbahem marona denggan sian huta Nazaret jadi didok si Filipus ma Roma homar nida di ida Yesus masih Nathanael Roma nopot ibana jadi di dok mataringo tu ibana masada hala Israel natutu nasomar pangasi di bagasan ninna si Nathanael mamadok ibana sia dia ditadahoau dungi dia lusi Yesus ma ibana huida doho uju ditoruni hawaraiho adorang so di jou si Filipusido peho dungi ninna si Nathanael ma mangalusi ibana guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni halak Israel dung ini na Yesus ma mangalusi ibana ala hudok tuho huida ho ditoroni hawarai ubahen na porsea ho idaum dope nasumurung siani laos nin nama natutusi tutudo na hudokot tuhamu idaw muna do muka banua gijang jalamanaik mijur akka suru-suruan ni debata tumopot anak ni jolmai ido sahana di bagasa tikio topi ni jamita di dokot tuhita ditadda Tuhan idoho Tuhan mengenal engkau sebagian besar hala Kristen molo disukut tu ibana secara pribadi ditadahodo Tuhan Yesus totu boido pitor hatop hita mangalusi hutaddado Yesus
Marhite dia tatada Tuhatta Yesus Kristus boido jolma madokon marhite persauranna dohot pergumulan ningoluna gabe ditada ibana Yesus di bagasan ngoluna. Alai hamua kamang dohot tamuinang tatada Yesus bukan kita yang pertama mengenal dia. Alaina perjolo Tuhatta idon nama nadahita asa tatada Tuhatta Yesus dak kita na perjolo nama nada ibana, tetapi Tuhan itu yang mengenal kita sehingga kita mengenal Tuhan Yesus. Alaya dong do sahabagia madokon ditadahodo Tuhan Yesus boido totu alus na madok dak kutadda nang pe nang halak Kristen ibana. Puasa dengan alasan madokon aisoeha paju pangau doho Tuhan Yesus secara fisik. Aisoeha huida ibana bohado bentuk wajahna, bohado tibona, bohado secara fisik ibana takutadda ninna. Boido sian alus sisongoni dapot rohai sebab bila kita mengenal seseorang itu molo naik tatada jolma iko boto odo marga dia ibana sian huta dia ibana pigama pinopar ni ibana pigama keluarga dohot sisolhot ni ibana ido asarong upasan ya halak batake madokon jolo tiniti pindah sanggara sabain huru-huruan jolo sinukun ninna marga asa binoto pertuturon. Molo di bahasa Indonesia madokon kenal maka sayang, tidak kenal maka tidak sayang. Dapat roh ada molo adong jolma mengalusi songoni dakutadda ninna. Alani di bagasat turpuk sadarion sadabarita lasni roha tuhita saluhut halak Kristen waing. Ditadda Tuhani dohita. Tuhan mengenal engkau. Adong dua pangalahon natarida di bagasa turpukta sadarion ima pangudutan ni pamiliton ni Tuhatta Yesus tuak kasisianna. Si Filipus doho si Nathanael marasing do nasida na dua bahwa Filipus ketika Yesus berada di Galilea di dokot di bagasa turpukon torang ni arinae di nanang laho ibana tu Galilea jupang sama di sisi Filipus dungi di dok madok ibana ihutton maau rohani si Filipus bulus do rohani ibana ketika Yesus mengatakan kepada Filipus ikutlah aku. Adong dojol mau mangihutton mengenal seseorang sian bulus ni rohani ibana dang pola iko boton di ibana sian huta dia do ibana ise de keluargana alai ima bulus ni rohani si Filipus ya turpuk taon dung di doko Tuhatta Yesus madoko soni tu ibana ihutton maau pitor olo si Filipus mangihutton ibana Pitor olo si Filipus gabisisean ni Tuhan Yesus Kristus. Alai di pabua si Filipus masongoni perjupangan ni ibana dohot Yesus tu si Nathanael. Dia madidoko dapok ni si Filipus masi Nathanael jala didok madok ibana nunga jupak kami ibana songon nanidok ni si Musa dohot songon nanidok ni panurirangi anak ni si Joseph nasian hutan Nasareti. Alai dia masih Nathanael madokon sian ayah oba pulonomi tung tarbahem maro nadinggan sian hutan Nazaret. Adong do jolma hamu kamang do taminang mengenal seseorang itu melihat dari subjektif dan objektif. Molo didokon subjektif hadirion ni hajol mauni ditadda ibana hutana jala si Nathanael
dung dipabua si Filipus songoni, dia melihat, dia mengatakan secara subjektif. Ahanan idok ni si Filipus si taringo tu Yesusi. Oh, sian huta Nazaret do ibana tung terbahem ma narona dengkan sian huta Nazaret. Ala huta Nazaret sasitongna huta na mek don. Huta Nazaret, huta na Pogus, huta na Sotarbarita. Mungkin saja ketika kita diperhadapkan seperti situasi songo si Nathanaelon, bui sajodo madokon, pitor dia mana rona dengan anos yani, hutani pe di ronggur ni huta doninna. Ibu tamu do ronggur ni huta tahe? Sekilometer naik nama tu Banua Gijang. Arong do warni huta, huta namian di Samosir warna ronggur ni huta. Jadi mau lo didokon lautu dia ho inda, tu ronggur inda. Beh, pitrolo si patama biri mabigi. Ay wama ronggur nuang petir kan. Jadi asas onda halus warni huta didokon ma kampung petir. Dari mana asalnya inda? Sedia huta minna. Sona sigani mandaman dokor ronggur ni huta sian kampung petir doawin ne bana. Di bahasa Indonesia rupani taku boto adok kita sian kampung petir sahutaku samosir alai maceuli do isida. Sotong salah hamu. Nah lihat di si. Mololawi hita tu ronggur ni hutei so hita diduluk-duluki tata matu tahu tuwei aga. Memang tohoma sekilometer naik jonok tu Banua Gijagi. Sonang roha, sonang pakidalan, mago warsak, luna sutang sudinang, molo nungalawi batu si. Tangan rumbe pinikiran. Jala songonima di pikiran di Nathanael taringo tu huta Nazareton. Tung terbahem manarona dengan sian huta Nazaret, huta na Mekmet, huta na Pogus, huta na Sotarbarita. Dan dia melihat itu secara subjektif. Memandang siapa Yesus itu. Laus hita pe olo do memandang manada sasahala jolma secara subjektif. Ido molo marbadai aka inani halak batak disada huta rupani pitrolo do didokon ay utadda do ho inna kan. Utadda do ise keluargam. Huboto do ho inna. Dia melihat secara subjektif. Melihat hanya sekecil saja dia manada sasahalaki. Apa sasitongna Yesus ingin mengajari kita kalau kita mengenal sesuatu itu kenalilah dulu dirimu sendiri. Maing tatadda juparjulu dirita ise. Songon nanidok ni sahala filsuf na margoal Sokrates kenalilah dirimu dulu. Tadda maju parjulu dirim. Gunoti siauton indebana. Iko parjolo do tadaut tadirita supaya kita tidak melihat mengenal seseorang itu secara subjektif. Alain yang objektif do pana dauta disahalak jolma. Dia kapana dauta dia kapar saurata didonga jolma. Alan itu tu hata manada di son sian hata aslina di bahasa Ibrani didokon hata yada. Hata yada namar lapatan bahwa Tuhan itu mengenal kita siapa. Dari ujung kaki kita sampai ujung kepala kita Tuhan itu mengenal kita. Dari lubuk hati kita sampai lubuk yang terdalam dari jiwa kita Tuhan itu mengenal siapa kita. Alani hata yada di son dus doon tuaka namar rumah tangga suami istri hata yada dotong dipakai. Molo akan na bersuami istri mereka itu saling mengenal, saling memahami satu sama lain. Di boto do boha karakter ni inatana, di boto do boha bakko ni amatei, di boto do boha sifat ni amatei doho inatai. Ala nunga dipersatukan dengan Kristus. Nunga gabe ada daging nasida di bagasan Kristus. Ala ni hata yada dotong dipakai mengenal
molo nunga marsabagas nasida, nunga sada rumah tangga nasida, laus ido yada pengenalan dari Allah di dalam diri Yesus Kristus terhadap kita di bagasan nguluton. Jadi molo tatada pe Tuhata Yesus Kristus bukan karena kita pertama mengenal Dia, alai perjulu do Tuhani manadahita naung perjulu Tuhani mengenal kita. Alani Dia do naing dohonon ni turpuk taon di bagasan tikion. Kalau Tuhan mengenal kita, molo ditanda Tuhan ido hita didokter di bagasa turpukon ihut tomma ibana. Ikutlah Dia. Jadi adong do istilah media sosial follower, pengikut. Kalaupun tidak dikenal orang itu, alai dihuton ibana, di follow, diikuti. Padahal dia tidak tahu siapa dia. Sok kenal, sok tahu marupani. Alai hita di bagasa turpukon di dokon ketika Yesus mengenal kita, ditanda hadiriotta, songon natino pani debata hita. Tuhan mengenal kita bukan karena kita siapa-siapa. Dangalani nasangapi tasa ditanda Tuhani hita. Biasanya jol mana sangap do ditanda jol makan. Arong do songon disada cerita hamu kamang do tawinang disada tiki arong maduli-duli majaha surat kabar di Begeibana ma adong pejabat wali kota naing patupahon pesta besar disada hotel nama cemigahien. Roma duli-duli di rohana ikolado tu pesta ini nibana dipersiapkan ibana madirina dengan begitu rapi ibu nibana hadiah. Dengan percaya diri lawi bana tu hotel inon. Sahat di joloni pitu hoteli adong penjagana sapam di dokom matu duli-dulion. Anda siapa? Oh, saya tamu ingin ikut dalam pesta itu nina. Baroma sapam memandokot tu duli-dulion. Ada undangan. Adong undanganmu sama masuk tu bagasinna. Oh, tidak ada. Jangan dong inda duli-dulion. Aisa dia ditadaho wali kota nina. Rodo dulu mandokon hujaha di surat kabar. Jala hidup pertinada aku tu wali kota nina. Bah, dang boy masuk ko. Nina sapamon. Baroma sapamon mandokon. Molo ditadaho do wali kota on. Ahamaho bini wali kota nina. Badaku boto. Ahama makanan favorit na, daku boto. Banggo songoniat tong, dang boy masuk ko bahin na. Berarti panadaw mo tu wali koton, ang tadaro pina. Jadi di luar majoho. Songoni ma didokot tu nasida, gabidak saut masuk be. Jalahita pe hamu kamang doh tamuinang, sotong songoni panadaw ta di Tuhan ta Yesus Kristus, hapesa sitong nanunga ditada Tuhani hita. Bukan kamu yang memilih aku, tetapi akulah yang memilih kamu. Itu didokot Tuhan Yesus di Yohanes 15. Asa molo Tuhani manadda hita didokot tuhita ihut maau. Asa pa dua halio masuk kunoko tuhita ditadahodo Tuhan Yesus Kristus di bagasang ngulub. Wah kamang dot taminang. Buido rahita madokon hudadda do. Molo tatadda do Tuhan Yesus Kristus dan Tuhan mengenal kita. Tetuna naing adong dodohonon na tuhita asa naing paringkat tonot ta parsaurat ta doho Tuhani. Alan itu tuh Kristen itu sebenarnya bukan agama. Molo mangihut tonauda. Sampai di doko pemerintah itu adalah sebuah agama. Tetapi kekristenan itu adalah bagaimana relasi kita dengan Tuhan itu. Bagaimana hubungan kita dengan Tuhan itu. Baik itu marhite komunikasi tamaradopon ibana di bagasa tangyangta.
baik maradopon meneladani kehidupan Yesus dalam kehidupan kita. Ai boido hala Kristen jala tadok tatadda Tuhan Yesus Kristus Yesus mengatakan, akulah jalan menuju ke surga, akulah jalan menuju kehidupan yang kekal, tetapi kita mengikuti jalan yang lain. Boido didoko Tuhan Yesus Kristus, akulah kebenaran, audo hasit tongan dohot hati goran alai boido nanguluni hala Kristen tidak berjalan dalam kebenaran dohot hati goran ni Yesus Di doktor hatta Yesus Kristus do audo panodang ni portibion, akulah terang dunia ini. Alai boido ngolu ni hala Kristet tong di bagasan hagulapon. Berarti molosongoni hamwa kamang do taminang. Apakah kita mengenal Tuhan itu? Padahal Tuhan mengenal kita. Asa didokon ihut tom maau. Mengikut Tuhan itu bukan hanya mengikut saja. Mengikut Tuhan itu bukan hanya mengenal secara pribadi nih Tuhan Yesus, tetapi mengikut Tuhan itu mari kita mengikuti langkah teladan yang diperbuat oleh Yesus. Itulah yang mengikut Yesus. Om masih seyan itu hatta Yesus. Paduaho didokon ima pangalaho ni si Natanael marhite turpukon. Dung dipabawa si Filipus songoni. Jala didokos si Natanael terbahe marona dengan sian Nasareti. Alai dia madidoko tu hatta Yesus maradopon ibana. Siadia huida doho ditoruni hawarai kudulinna. Di ida Yesus masih Natanael Roma nopot ibana, jadi didok mataringot tu ibana oddo sada hala Israel natutu nasomar pangasi di bagasan ninna si Natanael mamadok ibana sia dia ditadahowau. Dungi dia lusi Yesus ma ibana huida doho uju ditoruni hawarai adorang so dijo si Filipusido peho. Ido nakit ku dokon hamua kamang do tamuinang, Tuhan itu mengenal kita dari ujung kaki kita sampai ujung kepala kita. Om masih ada sifat ni debata omnisayen di dokon di hatana asing. Allah itu maha tahu. Di boto debatado nuaing na di bagasar rohamunain nuaing. Di boto debatado ahasakapmu di tahun 2020 sadaon nuaing. Jala di boto debatado aha pergumulanmu doho na pinikiranmu nuaing. Dangadong naholip di hadapan ni Tuhani. Di hadapan ni Tuhani tidak ada yang tersembunyi. Alai sudido di boto Tuhani saluhukna di hitaon. Natasakabi doho natapi kiri di bagasang ulut taon. Molojol maboi digabusi dong anna, tetapi untuk Tuhan kita tidak boleh. Dang boy gabusata Tuhani. Iboto Tuhan ido. Di boto Tuhan ido hita nuaing na serius manang su serius mabigi jami taon. Iboto di. Jala di boto Tuhan ido na pinikiratan waing. Tidak ada. Na tersembunyi di bagasat Tuhani. Alanido di dokot Tuhan itu ibana. Dunginin na si Natanael ma mengalusi ibana. Guru nami hodo anak ni debata, hodo raja ni ala hala Israeli. Napadua hon nang dipasunggul tu hita, Tuhan mengenal kita, Roma hita manopot ibana. Ayo holat Tuhan ido nama boto hita ise hita. Holat Tuhan ido nama boto aha nata pergumul ho di bagasang ulut taon. Holat Tuhan ido nama boto aha nata pikiri nata sakapi di bagasang ulut taon. Alani teman curhat kita sebenarnya dalam hidup kita ini hanya Tuhan itu. Ayo boto ado Tuhan di bagasar rohata sia dongata jolma. Alai boido akka jolmona teh. Molosongon na pojok di rohana dang tudongan na di pasahat.
Tang tutuhani di pasahat, ala itu dia. Tu media sosial kan? Media sosial atau. Jadi imana masa nuaing tadopi. Ala yang gosi Natanael dong di dokot Tuhan itu ibana ay hutad dadoho. Nahudul ditoruni hawarai pitor ditopo ibana Tuhan Yesus Kristus gabe didok ibana jala di hati dakun ibana di bagasan nguduna perjulu didokon hodo guru nami guru namar lapatan ibana ma siseanna si Natanael nama ngazarhon akan nadinggan maradopo si Natanael padua ho didok si Natanael hodo anak ni debata namar lapatan ibana domesiasi natinotopon ni debata tu portibion laho makaholongi jolma sadok di portibion jala patuluho didokon si Natanael hodo rajani hala Israel dakolan rajani hala Israel ibana hala isaluhut harajaon na di portibion totuna di Tuhan Yesus Kristus itu. Alai adong saotik di dok Tuhan Yesus tu ibana. Alai hudok matuho idaum dope nasumurung siani. Dia mai ima di hamamate dohot di hahihiun ni Tuhan Yesus Kristus dohot nama naik ibana tu banua gijang ima nasumurung na pinatira di dahun ni Tuhan Yesus Kristus tu sadok portibion alan itu tu hamu akamang do tamuinang molo parjolo din akot ihut tomma ibana jala dapotton ibana jala hati dakkon di bagasan ngulum 2.5 naing peopopta di bagasan rohata di minggu hapapatar ni Tuhan Yesus Kristus tu portibion marhite Epifanias. Alan itu tu boi do songo pikiran ni si Natanaelon rotu pikirata. Tarlumobi di tahun 2021. Alan ni pakorhon ni namasa COVID-10 sion. Naso marhajunga dope adigas selesai. Jala tadokot tu Tuhani idaud dope rona denggan di tahun 2021 idaud dope ro nauli di tahun 2021 alani kurang ni natadopion alai pos marohamuna kamang dohot taminang nunga di pataridaho di papatar Tuhani hadirion namarhite Tuhan Yesus Kristus jala idaud tama nasumurung na pinatupan ni Tuhan Yesus di bagasan ngolutta di tahun 2021. Tatanya ko ma namar dalap piga-piga rion vaksinasi di tonga-tonga ni negara tahun. Ang giat boy mardala doho dinggani at sugari boy di vaksinau pitor perjulo doaw naso diudang dot tongate. Alam ngai hau na COVID iba doa. HP di peraturan nena orang yang sudah pernah terpapar COVID dang boy ben na vaksinasi tohorin wangi itu rate dang boy ben na divaksin alam ngai ha COVID jadi ngarong ben na virus di tubuh kon alai lemah don waing alani tutu idaut tado nadinggan di tahun 2021 barita las ni roha tu hita ala ditanda Tuhan ido hita di pasu-pasu Tuhan tama hita amin. Mau lihat tema rohanami di ho Tuhan tung las situtu rohanami ala ditanda ho dohami dipilih tohami gabi sisiammu di haholongi ho hami HP nian ise mahami dia dopammu tung macelas rohanami tutuali Tuhan ala ditadaho jala dipilih tohami ala ni
marsitutu mahami tutu di bagasan ngulu namion mangihut toko. Madapot toko di bagasan ngulu nami dohot makatidak koko hodo guru nami hodo mesiasi jala hodo rajai atau ngali Tuhan pasu-pasu mahatamo di bagasan ngulu nami pasu-pasu akan manangihon hatamon asa toto ngali Tuhan di bagasan hibul ni roha doho bulus ni roha mangihut toko maniru pabahenammu di tonga-tonga ni ngulu nasida. Mau lihat ma di pasaha rohanami. Molo dituduho hami ali Tuhan. Gabi akasisiammu. Gabi partohap hami di harajamu. Di bagasa tikiop ali Tuhan. Bonon nami do diak katangiang nami. Diak ka pangulaon di pelayanan di tonga-tonga ni huriam. Saya totong maho ali Tuhan. Nama dongani akan aposom dohot aka parhaladu ni huriam. Asa tarpatu wahami tutu ali Tuhan akka ulaun pakubasion na duminggan di tonga-tonga ni huriamon. Posrohanami ali Tuhan ajar-ajaramu hami. Lehonomu bisuk doho gugu di hami. Asa boi hupatu pahami saluhune. Lasongoni mali Tuhan diakka ruas ni huriam. Natongod di bagasan akka parsahiton. Baik namar sahid di tonga-tonga ni bagas nasida suang songoni namar sahid di rumah sakit dohot na adong di wisma atlet alani panahit covid 10 doho alani akasahid na asing pe asiro hamali Tuhan pasu-pasu akaruas ni huriami pargugu yak kasi panganon doho obat asa marhitei gabe hamalumon di akaruas ni huriami natongon di bagasan parsahiton. Tentu di bagasa tikyon ale Tuhan dang namar nasidung dope covid 10 na huadopi hami di tonga-tonga ni bangso namion posrohan nami ale Tuhan idaun nami do nadinggan di tahun 2020 sadaon marhite program vaksinasi naung pinatupan ni pamarenta nami marhite itu tu ale Tuhan lam tu hipas nama portibion alani vaksinasi i jala papos rohani yakka rakyat laho majalo vaksinasi i unang mabiar tutu ale Tuhan unang tahutan nasida alai marhitei matutu gabe hamalumon di tonga-tonga ni bangso doho negara namion ali Tuhan de batama nami tong do bonon nami diakka ruas ni huriam na marhabu ni roha terlumubi male Tuhan keluarga besar si Hobbing na posom naung marujung ngulu amata situa Dr. Randus Dules si Hobbing sai pargugui male Tuhan keluarga na tinadikon ni amanami i terlumobi inanami boru purba boido tutu ale Tuhan sahat tutikyon marsak nasida tumatangis nasida alani persirangan ni hamateani alai leho magugu doho pos ni roha doho las ni roha le Tuhan asa totong nasida makirim tuho ai hodo de bata pargugu na suhatu dusan hodo na totong manariho kami dohot na mangaramuti kami alani papos roha nasida le Tuhan lehonom mugugu di keluarga nami keluarga besar si Hobbing suang songoni nang inang boru purba doho saluhut pinopar nasida ali Tuhan de bata di bagasa tikion bonun nami dua karuas ni huriam na met sahat tu nama gurang sahat lansia le Tuhan di bagasan kongkomammu masaluhu ruas ni huriami di bagasan hahi pason na siap koi asa boy tutua le Tuhan boy hami mangulahon manguduti ak kaulahon na pinasahamu di tonga-tonga ni keluarga ganuk marsada-sada lehonommu silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga lam tabaya kapadaraman di tonga-tonga ni keluarga ganup ruas ni huriami samartaba-tabalas ni rohani akka ruas ni huriami ale Tuhan mamuji-muji pasangapon guarmu nabadiai saha di homa hami hola di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Mari de mahita laos tapasaha mapiliat tatu jolo
imatu pembangunan dohotu pusat. Rohani
dato tu adopan di debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati puluhon harajom di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saya Roma harajom, saya sauk malongoni roham di banua tangon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion anguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa Tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorho damena tutotim. Sian hami namar hobas di pukul 11. Selamat hari Minggu madihita saluna horas.